Ӗнер Михаил Игнатьев республика правительствине йӗркелеме пуҫларӗ. Аса илтеретӗп, финанс, экономика тата строительство министрӗсене хӑйсен должноҫӗсенче ҫирӗплетрӗ. Сергей Павлов ял хуҫалӑх тытӑмӗнчен ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата экологи министерствине куҫрӗ. Агропромышленноҫ сферине вара малашне Сергей Артамонов ертсе пырӗ. Спорт министрӗ Сергей Шелтуков паян министрсен кабинетне йӗркелес ӗҫ малалла тӑсӑлчӗ. Маларах пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствинчен комитет туса хума йышӑннӑччӗ. Ведомствӑна халиччен министр ҫумӗ пулнӑ Наталья Тимофеева ертсе пырӗ. Вӑл халӑха паракан пулӑшу мелӗсене ансатлатса хӑвӑртрах пурнӑҫлассипе ытларах ӗҫлессине каларӗ. Сывлӑх сыхлав тата социаллӑ аталану министерстви малашне икӗ пая пайланать. Сывлӑх сыхлав министерствине малтанхи пекех Алла Самойлова ертсе пырӗ. Социаллӑ тытӑм вара ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑпа пӗрлешет. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев пулӗ. Вӑл юлашки вӑхӑтра ҫурт-йӗр инспекцине ертсе пынӑ, унччен вара ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра тӑрӑшнӑ. Михаил Игнатьев паян ӗҫпе тивӗҫтересси ҫивӗч ыйту пулнине палӑртрӗ. Кризис тапхӑрӗнче пӗрмай сыхӑ тӑмалла, предприятисем ҫын шутне чакарма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ министерство ваттисен тата ача ҫурчӗсен ӗҫне йӗркелесе пырӗ. Информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин ертӳҫи те улшӑнмӗ. Александр Иванов массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе те, IT-технологисем тӗлӗшпе те ҫӗнӗ проектсем пуррине пӗлтерчӗ, малашне те ку енӗпе ӗҫлесшӗн терӗ. Михаил Игнатьев пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен сеть 2016 ҫулта мӗн пур яла ҫитмеллине каларӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Ен наци телевиденине Чӑваш Республикинчи кашни ялта курма пултарӗччӗҫ, терӗ вӑл. Республика территорийӗнчи цифра телевиденийӗн икӗ мультиплексӗ хута кайнӑ, анчах ку ҫителӗксӗр, терӗ Александр Иванов. Унта чӑваш телевиденийӗ ҫук, ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра республикӑн кӑнтӑр районӗсене оптоволокнопа тивӗҫтерессипе ӗҫлӗҫ.